Mu video ya msiku la lero ndikufuna tiyang'ane mmodzi mwa anthu amene anachita zothyakuka mu mbiri ya nyimbo kuno ku Malawi, amene dzina lake musiku la lero limatengedwa kukhala pioneer, osangoti pioneer chabe ayi, koma munthu amene anatsogolera dziko la Malawi kuti kodi nyimbo zimayimbidwa motani, zimalembedwa motani. Ngakhale anamwalira zaka zambiri zapitazo, poyerekeza ndi zaka zake, iyeyo adamwalira kalekale kuposera nthawi imene yonse anakhalako ali ndi moyo poyerekeza ndi tsiku la lero, dzina lake limatengedwabe kukhala limodzi lofunikira kwambiri mu Malawi music industry. Mu tsiku la lero ndikufuna tione mbiri ya Daniel Kachamba. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Dr Daniel James Kachamba anabadwa mchaka cha 1947, uku ndi ku Singano Village, pafupi ndi dera la Chileka m'boma la Blantyre. Anachoka m'banja limene linali lodziwika kwambiri pa nyimbo. Bambo ake, amene anali a James Kachamba, anali mmodzi mwa oyamba kuyimba m'magitala m'matawuni a Malawi, pamene amayi ake, amene ndi Etnala Gwede, ankasewera chida cha makolo chotchedwa mkangala, kapena kuti mouth bow pa Chizungu. Mu 1957 banjali linasamukira ku Salisbury, limene mtsiku la lero limatchedwa kuti Harare, kumeneko ndi dziko la Zimbabwe, kumene Daniel anayamba kukonda kwambiri nyimbo za kwera za ku South Africa, rumba ya ku Congo, jazz komanso nyimbo za m'matawuni. Anayamba kuyimba magitala mu chaka cha 1957, ndipo patangopita nthawi yochepa anakhala ndi luso lapadera limene linamusiyanisa ndi ana ena a wamba. Iyeyo limodzi ndi m'bale wake, amene ndi Donald Kachamba, anayambisa gulu lotchedwa Kachamba Brothers. Daniel Kachamba ndi amene amadziwika kuti amayambisa nyimbo ya Sinjonjo, yomwe inkasakaniza nyimbo za kwera ndi miyambo ya ku Malawi monga simanjemanje, nthano, ndakatulo zachikhalidwe, kuvina komanso miyambo ya Achewa. Zimenezi zinapangisa kuti nyimbo zake zikhale ndi chizindikiro chapadera kwambiri cha chikhalidwe cha Chimalawi. Daniel Kachamba anali ndi luso lodabwisa kwambiri loyimba gitala. Ankatha kuyimba bass, rhythm komanso melody nthawi imodzi, nthawi zambiri pogwiritsa ntchito gitala la zingwe zisanu, kapena tilankhule kuti la nsambo zokwana 5, limene ankalisintha ndipo linkamveka momwe amafunira. Pa nthawi imodzimodzi imene ankayimba gitalayo, ndizokuti ankayimbanso mawu, ankasewera harmonica komanso ankagwiritsa ntchito chida cha bass chokhala ndi chingwe chimodzi chimene ankachiyendesa ndi phazi. Ankayimba nyimbo mzinenero zosiyanasiyana monga Chichewa cha ku Malawi, Chishona cha ku Zimbabwe, Kiswahili cha ku East Africa, maiko ngati Tanzania, Uganda, Burundi, Congo ndi maiko ena amayankhula Kiswahili, ndiponso china ankayankhula Chingerezi, chiyankhulo chimene wina aliyense akhonza kuchizindikira. Nyimbo zake zinkakhuza miyoyo ya siku ndi siku, chikondi, makhalidwe abwino komanso uzimu. Pamodzi ndi azibale ake, Daniel Kachamba anayendera maiko ambiri kuphatikizapo Austria, Germany, Brazil, United States komanso Venezuela ndi maiko ena ambiri aku Africa, kulengeza nyimbo ndi chikhalidwe cha Malawi pa dziko lonse lapansi. Wait, tadikirani kaye. Imagine kuti malonda anu tinayika muka section akaka. Mmene video tatengera bwino kufikira pano, pataonani ma views pansipo ali otani. Taonani mmene video ikuchita perform bwino. Anthu ochuluka bwezi atadziwa malonda anu, koma simunatipase malonda anu. Palibe chokuti tilengeze muka segment kanoka. Bwanji mutatipasa malonda anu, kaya mmasintha ndalama kupita ku Malawi, kaya mmapanga malonda anji, kaya mmaoda katundu anji, kaya mmapezeka ndi chani, kaya shop anu ili kuti? Tipaseni malonda tilengeze pa mitengo yosika, mitengo yabwino. So next time, ndi cholinga chokuti anthu akazayamba kuonera video kufika pa section ngatino, azakumane ndi malonda anu ya tini. Tipitirize kuonera video iyi. Kupatula kukhala oyimba, Daniel Kachamba ankaziwikanso chifukwa chopanga ndi kusintha zida zoyimbira nyimbo kuti zigwirizane ndi kalembedwe kake. Luso limeneli linamupangisa kukhala mmodzi mwa oyimba apadera kwambiri ku Africa. Olemba mbiri ya nyimbo ndi asayansi ambiri anayamba kuchita study luso lake, ndipo kaswiri wotchuka wakafukufuku wa nyimbo zachikhalidwe amene dzina lake ndi Gerald Kubik wa ku Austria analemba mabuku, kujambula makanema komanso kusunga nyimbo zambiri za Daniel Kachamba. Chifukwa cha zinthu zimenezi, ntchito yake kapena kuti luso lake lidakasungidwabe m'malaiburale ndi m'masukulu akuluakulu pa dziko lonse lapansi. Ngakhale anthu ambiri amamutcha Dr Daniel Kachamba, udokotala umenewu unali ulemu wapadera kapena kuti honorary doctorate amene unaperekedwa chifukwa cha ntchito yake yayikulu yolimbikitsa chikhalidwe ndi nyimbo za ku Malawi. Daniel Kachamba anamwalira pa 25 Julayi mchaka cha 1987, nthawiyi ali ndi zaka zokwana 40 zokha. Ngakhale moyo wake unali waufupi, cholowa chimene anasiya chikupitirira kulimbikitsa oyimba, ofufuza komanso okonda nyimbo za ku Africa m'maiko ambiri. Daniel Kachamba sanali oyimba nyimbo wamba. Anali kazembe wachikhalidwe cha ku Malawi wosakasaka kuti kodi aboleza motani kuti apitise pasogolo luso, komanso mmodzi mwa anthu amene anakweza dzina la Malawi pa dziko lonse lapansi kuzera mu nyimbo. Bwanji ino ikhale nthawi yabwino imene ndikhonza kukumbusani kuti tisamwiwale Daniel Kachamba, chifukwa ndi mmodzi mwa oyimba otchuka, odziwika kwambiri komanso otchuka pa dziko lonse lapansi mu mbiri ya Malawi. Dr Daniel Kachamba anasiya nyimbo zambiri, ngakhale kuti zina zinali zosafalitsidwa kwambiri ku Malawi chifukwa zambiri zinajambulidwa ndi kusungidwa kunja kwa dziko la Malawi. Zina mwa nyimbo zake zodziwika ndi nyimbo ngati "Amayi Anga", ali ndi nyimbo dzina yotchedwa "Mwana Wanga", ali ndi nyimbo ina yotchedwa "Malamulo", "Chikondi", "Sindizakumbukira", "Mtsikana wa ku Malawi", "Mzanga", "Sinjonjo" komanso "Kwerakwera". Kuphatikiza pa zimenezi, Dr Daniel Kachamba ndi abale ake amene amatchedwa kuti Kachamba Brothers anajambula ma albamu angapo amene ndikuphatikizapo nyimbo zachikhalidwe za Chichewa, "Kwera" komanso "Sinjonjo". Monga mmene ndayankhulira kuti nyimbo zake zambiri iyeyo zimasungidwa m'malo otetezeka komanso kuphatikizapo m'malaiburale aku mayunivesiti, makamaka ku Europe, United States komanso maiko ena, ndipo mayina a nyimbo amatha kusiyana kutengera albamu kapenanso mmene anajambulira. Mwina mukhonza kumazifunsa funso lokuti kodi Daniel Kachamba, Dr Daniel Kachamba anatulutsa ma albamu angati? Daniel Kachamba mu nthawi yake sanatulutse ma albamu ambiri ayi. Iyeyu nyimbo zake zinangojambulidwa kwambiri ndi munthu amene dzina lake ndi Gerald Kubik amene ndi waku Austria, ndipo iyeyo ndi amene angakwanitse kutulutsa nyimbozi mwapang'ono-pang'ono. Komabe ma album release odziwika kwambiri okhuzana ndi Daniel Kachamba alipo angapo. Anatulutsa album imene ndi The Kachamba Brothers Band imene inatulutsidwa mu chaka cha 1972. Iyi ndi imodzi mwa ma LP oyambirira amene Daniel ndi abale ake anatulutsa. Inatulutsidwa ku Austria ndipo inazaza ndi nyimbo zakwera komanso sinjonjo. Nyimbo zakenso zina zinazatuluka mu project ina imene imatchedwa kuti Opeka Nyimbo, Musician Composers from Southern Malawi. Ichi chinali mchaka cha 1987. Ma LP awiri amene anali ndi nyimbo za Daniel Kachamba pamodzi ndi oyimba ena aku Southern Malawi anatulutsidwa pambuyo pa imfa yake ngati gawo longokumbukira moyo wake. Gulu lina la nyimbo linadzatulutsidwa mu 50 Years of Music Africa, zimene zinatulutsidwa nyimbo zimene zinayimbidwa kuchokera mchaka cha 1960 mpaka na 2010. Imeneyi muli nyimbo ya Daniel Kachamba yotchedwa Mulungu Azatembenuza. Mu 2021 panatuluka Rare Malawi Volume 1 ndipo muli nyimbo ya Daniel Kachamba yotchedwa Mavuto. Mu 2021 momwemo munatuluka nyimbo ya Rare Malawi Volume 3 ndipo muli nyimbo Ngakhale Mwapha komanso muli nyimbo ya Imfa. Koma ndikofunikira kwambiri kuti mukumbuke kuti nyimbo zambiri za Daniel Kachamba sizinagulitsidwe ngati ma album oyimirira pawokha, kuti album imodzi mupeza nyimbo zambirimbiri za munthu mmodzi. Ayi, nyimbo zake zinasungidwa m'malo otetezeka kwambiri. Zambirinso zimagwiritsidwa ntchito m'mafilimu ndi mu zofufuza, makamaka za kafukufuku akuluakulu. M'mbuyo mwake zinayamba kutulutsidwa ngati nyimbo imodziimodzi, komanso pena zinayamba kutulutsidwa ngati nyimbo ma collection a oyimba ambirimbiri. Munamvapo za Daniel Kachamba? Ana ambiri ammathupini sindikukhulupirira kuti mukudziwa za izi, komabe, well, mwaphunzirapo china chake. Alipo oyimba ambiri amene ndi amvula zakale amene samalandira ulemu wawo ngati mmene amayenereka kulandirira. Alipo oyimba ambiri amene ambiri sitiwakumbukira nkomwe, koma ndikhulupirire ndithu kuti anachita zinthu zakupsa mpakana nyimbo zawo zimatetezedwa mwapaderadera ndipo zinalembedwa m'mabuku okuti anthu aku America, ku Europe kaya ku Australia amakhala pansi ndi kumawerenga mabuku amenewo ndi kumadziwa zokuti kunja kuno kuli dziko la Malawi kuzera mmoyo wa munthu mmodzi amene ndi Dr Daniel Kachamba. Mwaphunzirapo chani apa? Ndaphunzirapo chinthu chimodzi: ana ambiri amathupini amene akumangosokosa pano pawa sangasakhale ma legend ngati akuluakulu a mvula zakale amene anayika nyimbo za Malawi pamapo mu nthawi imeneyo intaneti ku Africa isakukudziwa. It's your boy Samavita, tionani mu video yotsatira. Koma ine ndimapanga focus kuti ndituluse chinthu chimene chisangalatse ma followers anga, anthu amene amandikonda, amene amandisatira, amene amandisatira ineyo, kuti ndikaswanire kuti ai, Alfred wabwera, ine pamenepo ndimakhala ndili bwino basi. Okay, that's Sure.